lamsogo tinini ketal bolok video bo joto Tripura hastini rangsuni takte buksongno tini norokno ani ketal video bo hain hai norokno ma lamsogo tan ke tinang norokni buskango ma phaimani karon khon obo je thanayo norokno kaisa video dairmani norok ano asake a video no norok hamjaka norok asake support khaikya norok asake no chajak laikya comment khailakya like khailakya subscribe khailakya hani bagai norok jotono no ani khani hamjakma norokno yafaro tei norok jisuni hamjakma norokni nukhungo molbrum salbrum tongthung ke khabni taktai bukhukchong tabuk bo norok ani video no subscribe khaya ko hangke norok subscribe khaji norok ani channel no takisani bagai norok 5000 subscribe kare di engke khabni taktai bukhukchong norok a video 20000 norok 20000 views norok ano khairka hani bagai o 20000 views khairmani bagai norokno blaikena ang ani khani hamjakma blaikena norokno ma yafaro tei norok o 20000 norok kaisa video no support khlaima hai norok buskangni phai tongnai video no bo support khlai gangke norokni bagai tebo especially babe norokni bagai tebo hambai kotor rojangnai tongo ke khabni taktai bukhukchong tei norok jorabo gift bo manai mano ani bisingtui hengke ani channel ni bisingtui norok gift bo manai mano kahani bagai no norok ani video no payak jora krungui tongdi ani channel no salbrum norok krungui tongdi ke norok ni bagai gift manai mano je comment khainai tai norok research phono khaire jagai mano ke khabni taktai bukhukchong norok ani video no tebo full support khlaidi norok ni bagai tebo phai tongo buskango update ketal video bolok video phai tongo te norok ni buskango reaction video rok rejangnai rok bo tubunai tamike asuk je media o social media o nugui tongmani tabuk bo reaction rajagya ko haipono bukhau simung se duk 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 ngui tongo haipono sung kok rok reaction phirok jagya ko engke khabni taktai bukhukchong tini kaisa tei kaisa onek salai tongo haipono sung abahai rokno sung salaya tai tebo kwbangma kok sajaknai tongo tabukni chela sikla tei buru sikla rok joto borok ya abo haipono baksa baksa onek tomung sitra tomung chaya ngui tongo hengke sung chini life no sung kaham khlai talangnani bagui sung tamo wansoknani nang sung kaham wansokna nango hengke khabni taktai bukhukchong sung naji tabungni serai rok busuk lekha pora khlai tongo phiaba tomung borok no bisi hamya tong hengke khabni taktai bukhukchong sung sina bagui si lekha pora khlai ongke sung simani bo sung yapiri sedi hamyawo yapiri ta sedi khabni taktai bukhukchong abo joto borok na ang saya hengke khabni taktai bukhukchong norok okok no judi soino chajagai tongkhanke norok tebo support khlaidi buskango obahai kok rok norok ni thanio tubi phai tongo asuk no chaya chaya tongkhan nakardi jakhaiba norok full support khlaidi o video no tei buskangni update video ko talokno asuk no hambai।